Guys, balik lagi di channel. Jadi kita akan bermain mini world lagi. Kita lihat kita play. Habis kita balik. Kita balik. Cuma bebek maksudnya abang memet katanya abangnya bikin rumah apaan ya sorry saya sorry apa doing saya 8 tahun kemudian 8 tahun kemudian bikin kandang guys, kandang kita bikin kandang, kita bikin nggak terlalu rumit, simpel aja. Ini kandang kita, ini rumah kecil tidak perlu bang membet bikin ini tuh tempat kita main, ini dapat kandang ayam kita bikin kita udah aneh ya bikin sama map lagi. Babang map bebek kali map ini untuk kandang wifi ku yang ganteng yang ganti. Oke guys, ini server kalian. Kalau kalian mau masuk, ada beri. Join ke gua. Kimi Team. Ini kenapa tuh Kimi Team ya? Kimi Team. Udah makan itu udah belum maghrib. Belum maghrib makan. Kimi Team. Orang aja. Ajinya Kimi Team ya. Bikin. Oh ini ginian ya, biar bagus pakai ginian. Oke. Lalu guys, switch kita cepurin gobrak gibruk nyemplung atoli kalau saya biarin dia nyemplung. Aman ke Kimi Team, silakan. Harganya 100. Kita akan ambil air dulu guys. Salah yang ini aturannya. Kita akan di kolam renang. Kimi Team. Kalau udah bikin kita kasih apa itu udah sore. Sorry iklan. Oke, sorry iklan. Tanda X-nya nih. Tunggu aja. Nanti kita adain. Kalau iklan nggak bisa di skip ya. Nunggu tanda X-nya ini. Tunggu ya. Sorry, sabar. Kita kan pencet.